montón, estaba bueno ahí, lo despedazamos. Lo pusimos ahí. Con el garbanzo más duro. ¿Qué más? Échale a ese ladito. Ese es el postre, porque se dobla el papel. Pero no tiene que prender un poco más el carbón. Ay. Los palos que no prenden. ¿Qué le pongo? Ya, ¿no? ¿Ah? Ya. Muy alto. Está desigual, está desigual. Achata, siéntala más. Ahí. Bájalo más. Bájalo. Está bien. Bájalo ahí, con La mantequilla. patita de acá está Bájalo. más Ahí. caliente. No lo suban. No, lo estoy bajando, mami, está todo ya. ¿Y ahora cómo echa de acá, de acá? De acá del costado, miren, tío William, ahí es fácil para que... Ahí, porque de ahí prendió.